mlembi wamkulu wakale wa chipani cha MCP aheziwo mkaka watsutsa kuti chipanichi chikuwasala pamodzi ndi ena mchipanichi. Akuti ndi malingana ndi zomwe anthu ena akhala akulemba m'masamba a mchezo. Iwo atizo sizoona kuti chipanichi chikuwasala, ndipo ati tikutenapa akuchititsa misonkhano mchipani ngakhale kupanda mlembi watsopano a Richard Chimwendo Banda. Ati popeza poyambilira iwo ndi membala wa chipanichi. Ankaka awonjezera kunena kuti omwe anayambitsa chipanichi anayika ngodya za umodzi zomwe zimatsogolera osati chipani cha MCP chokha komanso dziko lonse, nchifukwa chipanichi muli umodzi. Iwo ati njira ngati yomwe mtsogoleri wa chipani Lazarus Chakwera anakhazikitsa popanga Chakwera High Five, fundo zomwenso zimalimbikitsa umodzi. Upanga ripoti ndi Weston Guta wakulilonga amene. Ndi tione kuti Amalawi akuti chani. Amalawi akambabwa kuti nkhani ndi maudindo muona pate amenewa ndi Sergeant Philip Makayi-Kabwanali. Sergeant Philip Makayi-Kabwanali maganizo awo amenewo. Ena Sibusiso Nkwanda akuti next year MCP wako opposition. Amenewo maganizo awo a Sibusiso Nkwanda. Na ndetu kuona ena kuti watching from heaven ndiye akudzaika kaithunzi kadiso choncho anthu akusuzumira. Amenewa ndi Sagacious Gama. Ena Alex Gondwe akuti hauze MCP sichipani cha mwini ngati timalichero tinatwa. Amenewa Alex Gondwe maganizo awo amenewa. Morris Chiwononga akuti mkaka anakuyedzeka. Amenewa Morris Gondwe maganizo awo ati mkaka anayedzekidwa. Franklin Benson out of courtesy. Maganizo awo amenewa a Franklin. Clement Sapato akuti yes togetherness in butchery. Kuzaika kamojo kawo ni paja kuonika kusika. Ena akuti alimbani chibwe adango muyedzeka osati kumusala. Maganizo awo amenewo. Pamene tikukamba kuti mlembi wakale wa mkulu wa chipani cha MCP mkaka atsutsa zoti chipani chikuwasala. Ndi izi ndizokamba za Amalawi. Amalawi akuti wayitika njala kuti tiyedzeke imeneyo. Akuti nkhani imeneyo tiyedzeke. Apaso tikuona mese phiri akuti kaya zanu izo. Tinki zokamba zawo. Precious Chira akuti DPP the party of lies mkaka wake uti mumanena in shame. Ameneyo a Precious Chira. Komanso tikuona ajalu kwenda kuti boma ndi lomweli. Makomenti zokamba zimenezo za amayi zokamba zimenezo za Amalawi. Malawi ndithu akuyikapo maganizo awo. Mungu Jambu akuti mkaka versus modeling chako bola akuyankhulira muyankhulira mkaka mnepo. Anderson Mbengo akuti kodi nkhani za MCP simungawatumizire anthu ku inbox kwawo. Yakufusa amenepo kuti simungatumizire ku inbox kwawo. Andrew Samutsani akuti ndilibe komenti ine. Akuti Andrew Samutsani awulibe comment. Koma nkhani ndi kuti mkaka atsutsa
kuti iwo ndi anthu ena sakuwasala mchipanichi ndipo akupitirizabe kuchititsa misonkhano m'madera ena. Zimenezi ndi zokamba za Malawi tikuona apazi. Hiyatu monga mukuonera ndithu zokamba za Malawi. Akuti mwayambapo manong'onong'o amenewa fada alipo. Iyatu nanga kodi inu zokamba zanu ndizotani? Perekani maganizo anu mu comment section. Zikomo.